Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini video abangke Orunodoi 2.0 scheme. Bangso scheme apply det pen kosonsi mate government pen nanglitum aphan nang-accept etlo ba nang-accept selang, labangso status kachelangji video abangsi neli nanglitum aphan paklang ponpo. Kardom, neli men Rahul Ronghang, neli channel amen lake Rahul Recho Tech. Lasi nanglitum neli video mate neli channel nanglitum nang subscribe kelang bo tangte, non amat neli channel aphan nang subscribe chet nanglitum aphan sitame choningrilo, lapen neli video kelang pen nanglitum kelang ning tangdun pulo tangte, neli video aphan sitame nanglitum like nangpidunji aphansi neli sitame choningrilo. Amat pini a-video, pen non video abangke Non nanglitum hala Crown Plaza along si dam nangpo ya, la Crown along lo ya. Dak dam nangpo. Dak dam pen nanglitum hala website abang type nangpo. Dak nanglitum ke type nangji abangke lason lo ho, www.orunodoi. Jo lake type tanglo jo neli ke www.orunodoi.assam.gov.in. Ladak lason lo ya, ladak nangchetong la Orunodoi la thaksi abang lalo. Daksi pini nangpo. Dak website kacheklang lake Orunodoi, nanglitum nang pini nangpo dak lo. La thaksi along lo. Jo nanglitum login ji sitame nanglitum dak pini nangpo. Nanglitum jongsi pini nangli methang si pini che-apply ji aji pulo tangte nanglitum dak login nangji ho. Dak district nanglitum choice nangpo, district user, anparke dak ke nangli mobile number, nangli mobile number, dak ke nanglitum mobile number si type nangpo ho. Nangli Nangtum number type detlo pulo tangte, nangtum dak abangke la captcha code nangtum type nangpo, 06. Pen nangtum login phit ta choklo. Sitame non abangke status si nangtum kelangji pulo te lake nangtum dak login edet sitame nangtum labang status abang chelang me. Si status kelang nangji abang lason lo, la athaksi along lo view status. Anparke dak abangke lo nangji nangcheklang ke Orunodoi application district view status. Kalau di district ke Balaji, Baksa, Barpeta, Biswanath, Bongaigaon, Cachar, lahai do-olo jo, dak ke Hojai district, tangho Kamrup, Jorhat, Kamrup Metro, tangho Karbi Anglong. Sitame non nelitum abangke pini West Karbi Anglong mati di, West Karbi Anglong la 35 lo jo, la 35 along si neli vang non berpo. Lo nangcheklang lo jo. Dak nangcheklang lake. Dak nangcheklang lake. Pini lo jo. Kelongtang atum lo. Kelongtang atum amen lo. Lasi nanglitum dak abangke 100 bi nangpo. Desktop size selam. Nanglitum desktop size selam nangpo. Desktop size selam lote nanglitum jat tame langdakpo. Nangtum mobile pen le lang seta desktop A-size selam detlo te nanglitum pine jo kelang dong ong ulo jo. Te nanglitum ladak abang ke nanglitum amen pusitame nanglitum lang melo. Ne ri nangpo jo ladak lo jo. Ladak lo jo. Nanglitum kai paya amen hedi. Nonson Kumar ne Rani Timungpi ta ho. Kumar ne, nanglitum komat amen si dak ka-apply ma kala ka-apply pen pine komat apharman si nanglitum status kelangji ma, labang ke nanglitum dak amen type det tame ho. La search for name, search beneficiary number. Ladak nanglitum abang dak si press nangpo. Ma neli ke non dak kedongtang atum amen neli search lo, neli ke nelitum arong asor lo, la Athaksi Kalangsa MPP. Dei, Nisa MPP la neli pini lo, so, neli non nangpo. Search nangpo. Search lo pulotangte jo dak si lang lo jo, lo jo. Search nangpo. Search ke search lo pulotangte jo. Amen kachingdet pulotangte lason lo jo. Amen kachingdet do. Mat kulo so abang ma. Nanglitum kelangji dak abang ke dak ke rong amen. Rong amen. He kachiton rong amen ma chiton de rim ti a, amen akur abang chiton dokok tahai chiton, rong amen ma chiton de rim ti la si la si dim abang, rong amen abang langdunlo nang la, thai aso arjan along, thai aso aber abang langdun nang. Ladak jo, chiklang dak lo. District West Karbi Anglong, methudi, village lo methudi block, panchayat Anglong. Lalo, labang ke, lalo jo, ex West Karbi, district lo West Karbi Anglong, village methudi, panchayat Amreng. Lason lo jo. Kita selang mga lapun. Kejutsi along neli nanglitum aphan nangkachiningriji alam thila abang lapuson lo. Nanglitum neli pusitame chetheklong hala, viewer abang ke pine 30,000 K, 32,000 K lapuson do pu pusitame la subscriber abang ke la-an ave mati. Lasi nanglitum la neli video kelang atum an abang ke nanglitum neli channel aphan subscribe dunji aphan si neli nanglitum aphan chiningri lo lapen like nangpidun pusitame nanglitum tengne dari lapen video sitame nang share pitha. Lasi pini video abang ke la-an chotlo. Kardom. Dome, thakme, kurvangthu, puthot video along le chetong thulonang. Have a nice day. Goodbye.